Bokajan Sub Division angkang apharman panongsi lo kacharli anatthu ansose kepaprangdunji aphan Kendriya Vidyalaya Central School ahem kethirkluk pen kekim kerangponji aphan Amrajan Eastern Karbi Anglong College adung chiri 30 alongle pathikpon tanglo. Kendriya Vidyalaya mate Central School ake CBSE anatthu kecharli ahinlo lapen laso avarsai isi thirthip adim non prapjin pen Bokajan Sub Division angkang along kedo arat atum anta charlipon longpo. Ladak class 1 pen kechenglok higher secondary anta dopo. Lapen anparta kepathu kejoi adim thanbang quarter lapen hostel haihui anta dopo. Kendriya Vidyalaya School non kedobom lake CCI compound arlo lapen Khatkhati CRPF Group Center arlo si do. La longni adim along ta compound arlo lapen kachethang-o kalidet ajok jasemet Karbi atum lahai Central School kecharlidun long aphai kijum heklo. Laso ajok Assam pen angtan kebar lote kaphere hik nangdokok titik. Athe Central mate Hindi alam kaningje aphan akisung nangdokok titik. Seta non prapjin pen laso avarsai Bokajan Sub Division angkang arat atum longponpo. Ladak Karbi ariso ejang pen kechenglok Karbi Anglong arlo kedo prekjam kaprek kaprek akhei atum anta laso avarsai longponpo pusi ke-ongdung arat atum pen ning karong alam longpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.